Otro día más con la palita. Otro día más con... La palita. Hola mi gente, hoy vamos otro día más. Otro día de aventura. Ahí vamos, día de pesca con nuestros amigos de... Nosotros somos... Belezo 4K. K. Caca. Hola mi gente. Muchachos, los gusanos no están. Hoy no nos acompañaron los demás porque unos están enfermos, ¿Los gusanos? otros están trabajando. Así que Los gusanos. Otro tiene zafado los otro tiene zafados los dedos. Otro que se metió a la cueva, le dio calentura. Así que solo estamos 5 de nosotros. Así que hoy vamos a día de pesca. Denle like. Denle like y compartan. Esta. Bueno, pues. Este video. Miren mi gente, ya va a ver el lotito. Vamos a hacer un videito ahí de... ¿De qué palita? Haciendo elotes locos. Elote loco, dije palita, ¿verdad? El loco es él. Miren qué chulada, milpa. Esta yo la sembré. Por el que no ha dado. Probalo también. Bueno, mi gente, aquí vamos. Ojalá que hoy sea día de suerte porque como aquella vez. ¿Qué? ¿Qué es? Oh, miren mi gente. Hay cocos. Aquí hay cocales que hay aquí. Miren la milpita que hay por acá. Ah. Había nanzal también. ¿Será que hay todavía? Esos garrobos, mira la partida de garrobo que había aquí. El Ryan venía, creo yo. Ah, gente. Hacer los fritos. ¿Cuál? Los garrones. Un garrobo asado ahí. Tengo frío. Ay, aquí está bien fresco, ¿sabes? Como allá arriba en la montaña. Ay, tiene que venir Nata a limpiar aquí, miren cómo está. Está sucio. Hasta el cano tiene que venir a limpiar. Y ahí todavía moraditos de día. Ah, no tan buenos, güey. Pero esos están buenos, jovencitos. ¿Qué te hace palita, boy? ¿Qué le haces palita? ¿Ah? ¿Se chanceó? Bueno, uno pudo hallar yo aquí. Ya está pasando la cosecha. Oh, sí, man, está sucio aquí. Estos gusanos me muerden. ¿Cuál? Estos aquí. No muerden. Yo me prensó uno allá abajo. Pero es que no hay señal. ¿Qué dice? Hi from Infinite Wireless Our Tower went down a short while ago. por eso no hay internet. ¿De dónde tú? ¿Qué tower? De aquí de Gala Creek. Bueno, papá. ¿Y qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué dice? Se cayó la torre. ¿Qué torre? Estamos tirando y lamentablemente no corre muy bien. ¿Dónde? Vamos a ver quién jala el primerito, pues. ¿Ah? Caemos juntos. Yo voy a pescar también, pero Ah. voy a estar pescando y grabando. Mm. ¿Qué anda haciendo? Se está fregando la palita. Por primera vez vemos a nuestro amigo Lisandro pescando. Esta es la primera vez. Ay, un garrobito, cuidado, no caiga en la cabeza, muchachos, porque... ¿Ve dónde vaya? ¿Hay garrobo? ¿Dónde vaya? O sea, va a ver. Hay que tirarlo, palita. Si no, nos reinicia el sistema. O sea, ya va a ver. Ese ya se va a tirar, güey. Por ahí está el garobo. Esas sardinas, ¿no? ¿Tú estás? Cayó aquí en la orilla, cayó, güey. ¿Dónde cayó el tuyo, palita? En la orilla cayó. Es que lo jalé porque no iba a querer ir al trabajo. Fíjate.
Ese Sandro es bueno. Ajá, ajá. Buah, ese Sandro sí, ese es bueno, mira. Ay, mi gente. Ay, ay, mi gente. Mírense. Miren, gente. Miren, mi La palita gente. me dijo que yo no voy a agarrar nada y él fue el primero. Ey, yo no he dicho nada. A No ver, he dicho nada, le. buena mujerita, güey. ¿Dónde la agarraste ahí? Ahorita voy para allá. Ahorita voy para él. Oye, van a ir para allá. Le puedo ir. Ah, mi gente, Eli agarró el primero. Solo nosotros faltamos hoy. Cuidado de papa, que se zafa. Este es el paso del canguro. ¿Qué pasó? ¿Qué hizo? Fue la gana mía, la para nos cruzó. ¿Y mira está la sola ahí? Ahí la van a meter. Si no trajeron, No te dieron en sarta. Huela. ¿Qué pasó, Pala? La nariz me brincó esa cosa, güey. Ay, boy. ¿No estás por allá atrás? Por favor. Ya la quitó el del anzuelo todavía. Vamos a buscar al hoy. A ver, vimos yo para acá. Sí, güey. A verle. Hoy. Ya ando buscando la garguela. Mira, mudo. Sí, güey, ya pasa, man. Se la voy a regalar la palita. ¿Esta palita? Bueno, Bueno, dice Palita. ay, se heredó ahí, güey. Oh, no, Palita. Ay, güey. Ah, hasta el gusano ya lo dejé. Pasarlo ya para allá, ¿sabes? El gusano. Bueno, bien, te voy a ver a estos muchachos si ya agarraron. Ah, me duelen las piernas, güey. A ver, este. Mano, a ver. ¿Qué? Nada. Marlon. Nada. Pican. Excelente. Vamos a ver a Lee aquí. Está comiendo. Esta lo voy a ver. Está comiendo el palito, dice. Oh, sí. Ya están comiendo, mira mi gente. Mira. ¿Qué le? No hay. Pica, boy. Pica. Mosquitos. Y lo vas a jalar otra vez, vas a ver. O ya viene. ¡Huepu, chica! Por aquí me pasó. Hay mucho palo, boy. Mucho palo. ¡Hey! Está cogiendo la palita, mira. Están almorzando. Ajá, ajá, ajá. Nada. En las 2, 3 de la tarde y él almorzando todavía. Picándole. ¿Grande o pequeño? Pequeño, sí. Tic, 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 le hacen. Entonces, blanco, ¿sabes? Pero ahí va a salir. Va a salir. Ya me escapó una, güey. Una pala ahí me lo quitó, güey. ¿Ya comiste, Poli? ¿Ah? ¿Ya comiste? Sí, sí. Oh. Un pedazo de pierna, ¿no? Juepucha. ¿De qué? Frito. ¿Ah? What the nigga. Piernita asada. ¿Y ese mudo va a comer vino aquí? El día que quiera arroz, el resto de la carne, ¿no? Oh, no. Ya le comió. Ya te viene a quitar tu bocado, ¿sí? Mira cómo los pone, ¿no? Estaré como carne escondida ahí. Y ella dejó su nylon, ¿no? Solo por la carne vino. Come palita, come palita. Si no, te vas a enfermar. Una cucharada y después va para pescar. No, ma, como tú comes bien. Y ahí pues ¿Ya vas a comieron pescar. los gusanos ya? ¿Y aquí sí hay? Nada. No hay nada. Ahorita voy donde Bau. Bau, bau. Hala, aquí no está el gusano que yo tiré.
Come, Palita, tú comes después vas a pescar. ¡Bravo, bravo! ¿Qué mojarrón es este? Buena. ¿Qué es de tilapia? Mojarra amarilla. No creo que mojarra es. Oh, se le fue su ese. Oh, sí, güey. Y le jalaba porque Una le que te hacía. toma. Ya le punzó, ya le punzó. Se metió aquel, mira. Gracias, amigo. No se le iba a nadie en frente. Ahí dale, ese está grande, boy. Y yo ya presentía que Mudo iba a sacar algo. ¿Qué sí? El papá ahí queda viendo que voy para allá, dice. Lo emociona. Hay buen espacio. Y aquí sigo dándole al arroz. Ah, Mi sigue dándole veg al le arroz. quedó bueno, mis veg. Que sí, está bueno. Buenísimo. Ay, sí, buenísimo. Y la hambre que te trae.